Kalaallit Nunarput inuusuit ima isumaqarput. Kalaallit Nunarput tamatta pigaarput. Ukiut uku ingerlareersut misilittakkanik imaqangaarput. Ukiut tamakkua atuutereersut siunissatsinnut tunngavilipput. Ukissaqarluarpugut suliassamut. Isumalluarpugut siunissamut. Suleqatigiilluta aqussavarput. Paaseqatigiilluta najussavarput. Kalaallit Nunarput inuusuit ima qaaseqarput. Kalaallit Nunarput tamatta pigaarput. Siunissaq ima takorloorparput. Toqqissilluta inuuffissarput. Anguniagassatut pingaarteqaarput. Ataqatigiilluta inuunissarput. Nukissaqarluarpugut suliassamut. Isumalluarpugut siunissamut. Suleqatigiilluta aqussavarput. Paaseqatigiilluta najussavarput. One year to go. Issittup qaamaannga ikitsigu. Tamassi tikilluaritsi, Naalakkersuisut siulittaasuat Arctic Winter Games 2002-mi Kalaallit Nunaanni illersortaasoq, Nuummi borgmesteri, Naalakkersuisut ilaasortaq, Arnaanngutillu, International Committee aamma chef de mission, sinerissami isiginnaartugut, raatiukkut tusarnaartugut, tamassi tikilluaritsi, one year to go. So, as you can understand, we have only a year to go from now. Our protector for Arctic Winter Games, our Premier of Greenland, the Mayor of Nuuk, the Chef de Missions and Arctic Winter Games International Committee, my ladies and gentlemen, and the people watching from homes, welcome to this evening where we're going to celebrate. There's only 365 more days to go. Yes. And let's thank you to the orchestra. Thank you to the orchestra, Katuaq. The name of the orchestra is Katuaq, which will accompany the other performers during this evening. Tassa aatsaannguaq taakkua nipilersortut atorpaat Kalaallit Nunarput. Unnummut nipilersortussagut ingiallortuusussat tassaapput Katuaq, aamma taamatut ateqarput. Taamaattumik unnummut taakkua takusassavavut aammalu taakkua ingiallortassuaat saqqummertussat. Ukioq 1970-imi siullerpaamik Arctic Winter Gamesertoqarpoq Yellowknife-imi Northwest Territorium Canadami. Tassalu 1972-imi Kalaallit Nunaat alaatsinaatsumik imaluunniit alaatsinaatsumik marlunnik peqataatitaqarpoq, aatsaat 90-ikkut ingerlaneranni toqqaannartumik peqataatilerluni, taamanikkorniilli nunatsinni Arctic Winter Gameseqartoqarnissaa sulissutsigineqalerpoq. Tassalu 15-eriarluni Arctic Winter Gamesertoqareersorlu 16-issaat ullut 365 naat qaangiuppata maani Nuummi aamma Iqalunni ingerlanneqassaaq. Unnuk mannalu tamanna malunnartinniarlugu aliikkusersuinitsinni tusagassarput tulleq, tassa erinarsortartorsuarput Rasmus Lyberth, erinarsoqatigiit Nipikkut, aapparalugu ilagalugit atussagamikku Malungaara Ilunni. The first Arctic Winter Games was held in 1970 in Yellowknife in Northwest Territories, Canada. And the idea behind this is that to gather the youth and the athletes of the Arctic where they can compete against each other. And we are going to host the 16th Arctic Winter Games in Nuuk, co-hosting together with Iqaluit in Nunavut. And this is going to be our honor, and also to start up the Arctic Winter Games, so we're going to light the Arctic flame. We are going to start with our great singer and a great artist of Greenland, which everybody already knows. So please welcome Rasmus Lyberth, accompanied by Nipi. Tupinnartusaannit. Ullaap tupinnartup saani. Hai, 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 hai. Hei, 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 hei. tupinnartusaanni. Ullaap tupinnartup saani. Malugaara ilunni umalersoq anersaq qalipaatit tupinnartusaanni. Ullaap tupinnartup saani. We will hear more to Mr. Rasmus Møller during this night. You will hear more to wonderful Lyberth, Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberth qutsavigaarput, unnunnerusaartuunnguaq aamma taanna tusarfigeqqikkumaarparput. Rasmus Lyberth. The next performers are from a very famous Greenlandic Danish family called Lumholt. The brothers, Mads Lumholt, Pavia Lumholt, and Varna Nielsen are going to sing two songs written by Karl Lyberth, Akimut Ikaarneq and Aningaaq. Tullinnguullugu erinarsortussagut, appittussagut tassaapput ilaqutariinninngaanniit ilisamaneqarluartunik Lumholtip kommuningaanneersut, tassaallutillu Mads Lumholt aamma Pavia Lumholt, ingialluteqassappullu Varnaminngaanniit Katuaminngaanniillu. Taakku atussavaat Akimut Ikaarneq, aappaattullu atussallugu Aningaaq. Taalliortuullutik erinniortuupput Karl Lyberth. Takanna. Yes. Inuiaat akornanniilluni attorneqarluniluusoq. Pilluarneq tammatsaalisaq pulaffigaara qamunga. La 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 la. Ilassivaanga qungujullutik oqarniarlutillusooq. Nunarput aamma kaammattuussivoq. Ammaqqullugu matu. La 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 la. La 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 la. Inupput aajuku. Tummagartik asavaa. Ungagaasa pilluarlutik. Inuit nunagivaat. La, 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 la. Qujanaq. Qujanarsuaq. Thank you. Thanks a lot. Now we'll sing a song about the moon, Aningaaq. Another beautiful song of Kaj Lyberth. Unnukkut qilassuaq isigalugu aningaaq ammalortunngorsimalluni saqqarfigaanga qungujulluni ilassivaanganu nipaallingarluni. Inunnguaq. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Sumi tamaani ullorissat qaamaqalutik tullertutut nipaanitsiterlutik tusarningarlutik aappinnaqaaq tupinnanngarluni pinngortitaq avilavoq. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nuissat qulinni qasertingarlutik nukkassarpaat tarninga sanngillisoq. Ersertilaaruk Uummassari, Umannguarmia, piummassari, Inunnguaq. Ai, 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 ai. Qujanaq. Maasi, Paavia aamma Vaarna. Maasi, Paavia Vaarnalu. Katuaq. Yay! One year to go. 365 days left. Ladies, gentlemen, what do you say? Hey. 365 days. One year. One year. Yes. Oqaatiginiarlugu una Arctic Winter Games pilersinneqarsimammata timersorneq, kulturi aammalu peqatigiinneq siunertaranugit. Tassani ikinngutigiinneq, kinaassuseq apeqqutaatinnagu, qanoq kikkunni naggueqarneq apeqqutaatinnagu peqatigiinnerli taanna siunertaralugu ingerlanneqartussaapput. Nuannaarutigaarpullu aappaagu maani Nuummi aammalu soorunami Iqalunni tikeraartussaagut nunat tassaasut Yukoniminngaanniit, Northwest Territoriesinngaanniit, Nunavuminngaanniit, Nunavimminngaanniit, Alaskamiit, Albertamiit, Chukotkamiit, Matakanimiit, soorunami aamma nunatsinninngaanneersussat tikilluaqqujumaarpagut. Arctic Winter Games was created to nurture the spirit and cooperation, sports, culture, and our social gatherings. And of course, when doing that, we're not just only countries, we are also regions coming together. I should mention that those regions that are coming next year are Yukon, Northwest Territories, Nunavut, Nunavik, Alaska, Alberta, Chukotka, Magadan, and of course, Greenland. One year to go to light the Arctic flame. Ilaatigut maani nunatsinni unammissutigineqartussaapput alpinimik sisorarneq aammalu badmintoni, bordtennis, isikkamik illup iluani arsarneq aammalu inuit pinnguaataat aamma indianerit Diinit pinnguaataat sisorarneq tassa ujakkaarluni taavalu sneskoløb. Taakkua immaqa takusimassagunarsuasi. Qanoq isikkoqarneq ima ila sneskuut. Taamatut arpaliuttussaapput. Pissanganassaaq ila. Taava snowboarding, taavalu volleyballi. Kiisalu Iqalunni basketballerlutillu allanik aamma unammissuteqartussaapput. You probably got most of that one, didn't you? Yes. And for those people, all these young people that are coming to our town, for the athletes, and one of the sports that they're going to do here, as I can mention, is downhill skiing, badminton, table tennis, indoor soccer, Inuit Games, Dene Games, cross-country skiing, snowshoeing. That's the one that he made a little funny about because we probably, most of us haven't seen one, so we are very excited to see that. And then there is snowboarding and, of course, volleyball. Ingerlaqqeriarta uagut oqaluinnarsinnaagaluaq aliikkusersuisoqartussaavoq aamma. Massakkut avannamut nuussaagut, tassa erinarsortartoq ilisarisimalluarput Unnuap Bandiminngaanneersoq Abel Brandti aamma maanga tikisinneqarsimavoq, nuannaarutigaarpullu tulluusimaarutigalugu siullerpaamik Abel Brandt maani Katuami tusarnaartitsisinnaammat atorlugu Qatanngutittut. One of the next performer we have is coming from North Greenland. And actually, this is his first time to perform in the cultural arts of performance in Greenland in Katuaq. So please welcome Abel Brandt with the band Katuaq, singing Qatanngutittut, lyrics and melody made of Abelone Brandt. Please welcome him. Yep. Qatanngutsitut pinikkuahe kisivi. Katassinnaanatik misigisarnikuusimagama. Taarsivoq aanngaarputit ikinnguna, yeah, yeah. Nalunngiliuk sivisoqqissumik takunngilagut. Annilaartaqaagali saleqquttusi ilassinaga isumaga saqumittara savilluni. Qujarusuppunga nuanneqisumik saninnikkavit. Inuunerit ingerlagut mianersorlusi atoriuk. Inuulluarit, inuulluarit asassara kingutsiga, yeah, yeah. Nalunngiliuk sivisoqqissumik takunngilagut. Annilaartaqaagali saleqquttusi ilassinaga isumaga saqumittara savilluni, yeah, yeah. Qujarusuppunga nuanneqisumik saninnikkavit. Inuunerit ingerlagut mianersorlusi atoriuk. Inuulluarit, inuulluarit asassara kingutsiga, yeah, yeah. Abel Brandt, yes. One year to go. One year to go. Abel Brandt. Ladies and gentlemen, now we are going to have some theater. Sisimiut Theater. We're going to see Rink Egede, Anda Christiansen and Linda Gundel. We're going straight to the next performers. The performers are going to be the theater in Greenland. Tuluttuureerakku aatsaannguaq. Oh, okay. So, maybe they want to hear it one more time, you know. Okay. Tassa tullinnguuttut ingerlateqqilluinnarutsigu. Tusaanngingaarakku. Nå, tassa massakkut silamiut isiginnaassavagut. Silamiut isiginnaassavagut massakkut. Okay? Tassani isiginnaartitsisuussapput Rink Egede, Anda Christiansen, arnaattaralugulu Linda Gundel. Tikilluaqquniartigit. Silamiut. Qujavunga unnummut maaniissinnaagama aasiit. Tassa, one year before Arctic Winter Games. Uanga paajukkuluttoortalernikuugama. Tassami ila, Inuit Nunaat tamakkingajaavinnikuugakku tassa Kitaaninngaanniit, Killerpaaninngaanniit, Alaskaminngaanniit, Canadamut, soorunami aamma nunarput. Tassa qilaatia qimanngisaannarpara taanna atortoriuaannarakku. Unnummut atatillugu sanasimavunga taanna atsersimavara one year, ajaajaajaa. Taava, ajaappiannguaq ililaajarlugu. One year, oh, ajaajaajaa. One year, oh, ajaajaajaa. Ahaa! Aasimmiaq qilaatersortut. Sivaasut. Ajaajaajaartut. Allamik suuteqannginnassi. Piitsooqisugununa. Erniinnaraasi uaajeertorsuanngussappat. Juaaka, aniinnassuunga. Aleqaat. Naammi taakku inuusuttut pikkorissorsuit. Tamakku atorneqarsinnaannginnamik. Aa! Aa! Ataatagasuiuk! Ha? Kangulartuliorfigissanngilat, utoqqaqaqiippallaakaseqineq. Aamma illit uaajilerpit? Qanoq aamma? Ataatannguaq taamaaliussanngilluinnarpat, maangartugaanna Danmarkiminngaanniit Katuamiut isiginnaartitsisussaammat isiginnaariarniariga, isiginnaarniarniariga, unitsissanngilluinnarpat, utoqqaqaqiippallaakaseqineq. Aa, ataata. Ajaappissaq atunaarlara. Ila, eqqaamavunga maanna meeraagallaratta, pinnguarisarigut makkua ila. Aa, aappi. Aamma, nutaanngitsoq puigorneqalersoq. Ima, takutilaartuugutsigu ila. Taava, takussagaluarpara uanga meeraagallaratta. Ima pinnguarisartakkavaa. Qanormaanna iliortarparput? Tassa taanna, tassa taanna taasarparput eqaarsaarut. Aamma qanoq isillutit? Ata isiginnaaqqissaasoo. Ataatama ima oqaluttuutissavaatit qanoq iliornis. Aa! imappoq. Qanoq, imilioriarluta aamma ila tunuatigut? Aa, tassa tununninngaanniit qummut. Niaqquppit tungaanut ingerlatissavat. Aap, taava saavani pisereerukku nissuit akornatigut ingerlatissavat. Taava nissutit kivissavatit naqqa nateq qaangernaveersaarlugu kivissavat illuatungaanullu pisillugu. Taava niaqqut ammukarteriarlugu. Tunukkoorlugu nulluit ataatungaatigoortissavatit. Tassa taanna qaangerukku. Tassa taanna siulleq. Ataata. Illit aamma eqqaamagukku, eqqaamasupilussuugut. Oqattaalaarniaruk. Uuma inuusuttukasiit. Takulaarniassava. Uanga naluara suli atorsinnaanerlugu oqattaaraluassavara. Utoqqalinikuunermik. Niaqorpoq qulaallugu. Akullaavata akornatigut. Taava usikkami qulaallugu. Ataata! Aamma killormut uterlugu. Utimut. Ajornaqaaq, ataatannguaq pikkorinnermik sanaatilaarniarlugu. Uunga inuusuttumut oqattaartilaarallartigu. Oqattaarniaruk. Sapernarunanngeqaaq. Qanormaa? Qummut qulaallugu ilaa. Taava? Akullaavik akornatigut. Taava qulapa. Taava? Taava? Qaavatigut, qaavatigut, qaavatigut tillugu. Ai, takkuusa pilaanngilara. Ja. Una utimullu, utimullu. Utimut, killormut. Uunga paarissavara. Qanoruna? Utimut aatsaat soorlu ilaa imaattusuut. Taamaaliinnassavat. Naa. Utimut uanga saperpara. Ii, ima, ai, uumi inuusuttoq. Aappaagumut Arctic Winter Gameqarnissaanut. Una massakkut angerlaallugu ilinniariartorniartuavi. Lots of thanks for Silamiu. That was a great, great piece. We go right through to the next in our program. The next person that I'm going to introduce you is Mads Lumholt, being accompanied by Nipi Choir, singing, using the drum dance. Ingerlaqqissaagut, erinarsortussaq tulleq ateqarpoq Mads Lumholt. Mads siornatigut aamma satsiareerparput, tassa Lumholtikkormiuninngaanneersuuvoq. Nipikkut ingiortigaluit Avanersuarmiut inngerutaannik atuissapput taasimavaallu Qilaasersuut. Mads Lumholt takanna. Mads Lumholt and Nipi Choir. From drum dancing to rap music, ladies and gentlemen, Nuuk Posse with rap music in P-Funk. Tassa tusakkavut assigiinngeeqqinnaartarput ilaannikkooriarlutik. Qilaatersortuninngaanniit tusariarluta massakkut allaqqinnaarneq nuussaagut tassa Nuuk Possekkormiut rapperfigissagamitigut. Takanna Nuuk Possekkormiut. Funkerusuppugut, ilumoorpisi, aap ilumoorpugut, sorusuppisi, funkerusuppugut, ilumoorpisi, aap ilumoorpugut, sorusuppisi, funkerusuppugut, ilumoorpisi, aap ilumoorpugut, sorusuppisi, funkerusuppugut, ilumoorpisi, aap ilumoorpugut. Funkerpalatusaagaangakku, assut tiguartittarpunga, soorlu qiallallunga, aalarusuttutut misigalunga, James Brown oqarnikuuvoq, nipilersuutaa funkiusariaqarpoq, oqaatigisaalu ataqqillugu, Nuuk Possemit malinneqarpoq, aallartippugumi maannakkut, funkinnguamik appilluta, allamik eqqarsaateqarata, nuannisaarusuinnarluta, kikkunuku appisimaartut, Nuuk Possekkut appisimaarput, Nuuk Possekkut sumik appisimaarpat, funkinik appisimaarujoorput. Ilumoorpugut. Aap, ilumoorpugut. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Juumara illit sorusuppit? Uanga funkerusuppunga. Anda illimmi sorusuppit? Uanga funkerusuppunga. Qanormi illit funkertaravit? Imatut funkertarpunga. Anda, ataasiarfigilariartigut. Piareerqavisi, piareerqavisi, Nuuk Partikkut takkuppat, rapperlutikali kusersuisartut maannakkut funkerniarput, piffissaq takkutereerpoq, uninngaannarneq taammalereerpoq, arlaannik pisoqaqariaqarpoq, sulaagaluarpat soqutaanngilaq, oqaatigerusutata oqaatigalugit, mikrofonit atorlugit, oqaluttarlutik samplerinillu, nipilersuutai sanasarlugit, ataaninngaanniit aallartippugut, massakkullu piareeqqavugut, taamaammat oqaatigiinnartigu, Nuuk Partikkut funkerput. Nuuk Partikkut funkerput. Ja. Nuuk Partikkut funkerput. Ja, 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 ja. Inuit tamassi tusaasusi, funkinik nuannarisaqarussi, nipersitamaat atorlugu, suaaritsi imatut. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Nikkiasa. Yeah. Henrik Ajunasanilliippoq, rappissatuni utaqqiinnarpoq, immaqa appitsittuugutigu assuttoq asagaluarpoq. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Funkerusuppugut. Aap, ilumoorpugut. Nipilersuutaa ingerlaarsorpoq, kasialu assut pikunartoq, piareeqqavisi, piareeqqavisi. Nuuk Party tiguaajartorpoq, nammineq oqaaserput atorparput, kalaallisut rappertartuuvugut. Nunarsuarmi qeqertat annersaat tikialluni paasisinnaavatigut. Ukiuugaluarpat, taasaagaluarpat, nerseraluarpat, seqileraluarpat, takkuttuarpugut rapperiarluta, nikusersuiarluinnarluta. Immikkut aqutsisoqanngilagut, akissarsiagut avittarpagut. Taamaammat oqaatigiinnartigu, Nuuk Partykkut funkerput. Nuuk Partykkut funkerput. Yeah. Nuuk Partykkut funkerput. Oj, oj, oj. Ja, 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 ja. Ataaseq marluk sisamat. Ha! Qujanaq. Nuuk Posse! One year to go. One year to go. Massakkut Maniitsumut nuussaagut. Nuumminngaanniit Maniitsumut, imaluunniit Maniitsormiumut aggertitsilluta erinarsortitsissaagut. Tassa Nis Plato, nipilersortoralugu Katuaq, ikittusaarnagu atussammassuk. We are moving from one place to the other. Now we have reached Maniitsoq. Maniitsoq has come also to visit us, to sing for us. The next performer is Niels Platou. Niels Platou from Maniitsoq is going to sing Ikitsisarniannguaq. And I think if I interpret it to English, it will sound a little bit like the little girl with the matchboxes. Please welcome Niels Platou. Oqaluttuassara, ilinnut tusartitassara, tassavoq taanna oqaluttuaq. Soqutigineqanngilaq una meerannguaq, qaangiinnartarallu tamarmik inuit. Ikitsisarniannguaq angalaarusartutit, anguffik peqqummatit, tuniniaqqullutit, siorallutit angalaarusarputit. Qullitit, kuullutit, nipaallutit, qiavutit, ikiornissaqannginnavit. Maqaasigakkat taannavoq qanga aanagisaat, maannakkut qanganngorarsimasoq. Ikitsisarniannguaq sapililivipputit, aputip issoqisut pisarilivimmatit, kisaqissaserputit aqullarlutit. Ikitsisiullertiguat qarmamullu ikillugu, takulerpat taanna nerlersiaataq. Ikitsisi aappaatiguat qarmamullu ikillugu, takulerpat taanna kissarsusuaq. Ikitsisarniannguaq pingajuat ikippat, takulerpat qanga aanagisaat. Tallititsiarpatit qungujussimallutit, anernigerputit ikitsisarniaq. Ikitsisarniannguaq pingajuat ikippat, takulerpat qanga aanagisaat. Tallititsiarpatit Ikitsisaarniaq. Yes, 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 yes. Niels Platou. One year to go. One year to go to light the Arctic flame. Ladies, gentlemen, the mascot of the Arctic Winter Games 2002. 2002. Tassa Arctic Winter Gamesimi ilisarnaatissaa aajuna. Unnuk mannalu. Unnuk mannalu yes! Atserneqartussaavoq. Tassa unammissutigineqarsimavoq, nuna tamakkerlugu unammisitsisoqarsimavoq, siunnersuutillu 800 sinnerlugit takkussuussimapput. Like anything else or any big events, we need a mascot. So of course we are going to have our own. Doesn't he look great? Yes. Soorunami aamma Iqalunni taamaattumik peqarput. Iqalunnilu atsereersimavaat. Iqalunni atsereersimavaat kisianni maani allamik ateqartussaavoq. Iqalunni atsiussaat qungujunnermik isumaqarpoq Qunga. Qungaminnga ateqarpoq Iqalummioq. Uuma illortaava. He has a cousin up in Iqaluit in Nunavut. His name is Qunga, which means smile. So our friend also needs a name here too. 800 siunnersuutit akornanni dommerkomité inuit immikkut aternik ilisimasaqarluartut, palasit, borgmesterit, præsidentit allallu katersuutigineqarsimapput, taakkualu toqqaaniarsuarsimapput suliassamik ajornangaartorsuarmik. Kisiannili soorunami oqarfigineqarsimagamik anissanngitsut atermik toqqaanngikkuni, tassa matu paarnaarlugu igalaat matullugit qulleq qamillugu toqqaatinniarneqarsimagamik, taamaattumik isumaqatigiissimasukassaapput qanoq atserneqassanersoq. Tassuugunnguarlu tusassavarput una kammassavarput qanoq ateqassanersoq. Ilaa pissanganaq. Yes. It has been very, very difficult for the jury to appoint the name, what our friend's name is going to be. There were actually more than 800 suggestions sent in to Arctic Winter Games Secretariat. And it was very, very difficult for them to decide which name it was going to be. So finally they made it after a lot, lot of hard work and thinking and doing. So they decided that the name was going to be one. And I have Makitsinianngilaq imaat, siunnersuuteqartutut akornanni siunnersuuteqarsimasut nummer et præmiasussaammat tigusussaasut. Atia saqqaarallartussaavarput ilaa. Ladies, gentlemen, angutaarnallu. The name of the mascot is ilisarnaatip atia, tassa Tuttu. Tuttu. Aajuna Tuttu. Tuttu pilluarit, tassa ukioq ataasiinnaanngorpoq, one year to go, Tuttu. To light an Arctic flame. Taavalu aamma. So our name, our friend has got a name, Tuttu. Tuttu means reindeer in Greenlandic, so at least for some of you, you have learned a word during your visit here. So there were actually three winners. They all had decided that this name was going to be Tuttu. So there were three people that came up with this suggestion. Taannalu makinneqartussaq imaluunniit makitassaq 3000 kronersuarnik akissarsisussaavoq Pilersuisuminngaanniit, KNI-minngaanniit. Tassaniippa? Puussiaq takutipparput aamma, takutitsinaarniarlugu tapersersuisutta aamma, aningaasaleeqataasimasut Pisiffimminngaanniit. Taakku, ai, akissarsiassaat takulaariartigu. Siunnersuuteqartuni, Tuttumik siunnersuuteqartuni, Sisimiuninngaanneersoq, eqquisuuvoq, makinneqarpoq, ateqarlunilu Hans Samuel Abelsen. The winner of the mascot competition on the name was Hans Samuel Abelsen from Sisimiut. Give him an extra hand. Hans Samuel siakkissani soorunami nassiussarsiarissavaa. Taava massakkut ingerlaqqissaagut. Tassa ingerlaqqinnitsinni tassa oqareernittut pingasut atin tassa taassuminnga siunnersuuteqarsimapput. As I already said, there were three people that decided this name. So therefore, these two other people will also be receiving a video game which is called Nintendo. Each one of them will get it. And the names are Inunnguaq H. Petersen, Nuuk, and Malik Kundel, Nuuk. Tuttunnguaq kammalaatigilluassavarput. He looks like very like a reindeer, reindeer. Soorlu kammassuaq, ha? Aliikkusersuineq ingerlateqqissavarput, Tuttumut qujavugut soorunami. Massakkut inuusuttunut, uagutsitut inuusutsigisunut nuannarisatsinnut Poul Josefsen tusassavarput. Poul Josefsenip Peter Olsenip erinniaa atussavaa taallialu aamma Peter Olsenip Kaassassuk. The next performer is going to be Paul Josefsen with our band Katuaq. He's going to be playing Kaassassuk, and the lyrics and the melody is made from Peter Olsen. Please welcome Paul Josefsen. there to go, eh? Paul Case. Paul, qujanarsuaq, alianaaqaasit. One year to go. Massakkut erinarsortartoq nunatsinni aamma Danmarkimi, Skandinaviami, Canadami, Alaskami, immaqa aamma nunani allani nalunaqanngilluartoq aliikkusersuisaarsimasorlu tusassavarput, tamatta perput Ulf Fleischer. Our next performer is already very, very well known in the whole circumpolar region, not just only in Greenland, in Canada, Alaska, or maybe even Chukotka, or maybe even further away than that. So, our next performer is our own Ulf Fleischer. Please welcome him singing Asanninneq, lyrics and melody from himself. Ulf Fleischer, please. Inuunermut atuuppoq sapissuseqartitsisoq. Sumikkaluarlunilu pilluaataalersitsisoq. Seqinerpummi soorlu inuunermut kajumissallunikumasoq. Asannissinnaanerput aamma pilluarnerulersitsivoq. Nukissanni maanna saassaasuni pilinnik takujumaarpunga. Inunnik uannut qamuuna tunniussiumaartussanik. Asanninneq erinarsuutitut tusarnersisartillugu. Sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. Nukissannik maani nassaassaasuni pilinnik takujumaarpunga. Inunnik uannut qamuuna tunniussiumaartussanik. Asanninneq erinarsuutitut tusarnersisartillugu. Sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. Ulf Fleischer, qujanarsuaq. Thank you so much, Ulf Fleischer. Ladies, gentlemen, one year to go. And now it's time for us to say goodbye to you. Tassa uagut massakkut inuulluaqqusussanngorpatsigit. Usimaanna una saninni nikorfasoq arnatsialissuaq. Uummannami inunngorsimasoq maani Nuummi najugalik ateqarpoq Aleqa Hammond. Angutitsialissuaq eqqanniittoq Uummannami inunngorsimavoq. Nuummi najugaqartoq Juaakami ateqarpoq. Pitsassuaq una. Angutit arnallu. Naalakkersuisut siulittaasuat, Naalakkersuisut ilaasortaq, borgmesteri, International Committee, chef de mission, ilaasortat, komiteerpassuit maani isiginnaartut, sinerissami tusarnaartut, unnuk manna qujanarsuaq, taama nuannertigisumik aliikkusersorsinnaagatsigit, alissilu Tusarnaartillusi nuanneqaasi. Tikeraartugut neriuppugut apuulluarumaartut angerlamut aallarunik aamma apummik ilusiliortut pissangatigalugit aqagu malinnaaffigissavut aamma Arctic Winter Games peqataaffigisai neriuppugullu aamma taakkua maanga tikeraarsimasut angerlamut apuulluarumaartut. Neriuppugut maani Nuummi ajunngitsumik pineqarsimasut aammalu nuannaarluarsimassasusi. That was a long one. Yes. It is time for us to say goodbye. We are sorry, but we hope that you had a good time, just as good as we had it. Did you? We would like to say our biggest gratitude to everybody that has come here, especially for our protector for Arctic Winter Games, our premier, the mayor of town, the chef de missions, and the Arctic Winter Games International Committee that is here, and our coming volunteers, all of you. So we are going to say goodbye now, and we hope that everybody had a great time. And for those that are leaving Nuuk tomorrow or the coming days, we wish you a safe and good journey home. And especially also for our guests from outside that are attending the Snow Sculpting Festival here, we hope the very best for you and still enjoy your stay. So we are going to say the last word and drive safe home and take the bus or whatever. And the next performing, the last one, it happens. The last one is going to be our own Rasmus Lyberth, coming along with everybody that attended this evening. So give them a big hand and goodbye. Unnuk manna naggataarluni erinarsortussaq, aliikkusersuisussaq, tassa tamatta erinarsortartorsuarput Rasmus Lyberth, nipi erinarsoqatigiit peqatigalugit naggataartaasumik atussavaat. Piumassuseq nukiuvoq, uagut unnuk manna qujavugut, sinilluassamaarasi qaqugu pinerpoq. Bye, qujanaq. Kisimiillutit pisulaaruit. Eqqarsarlutit ajornartorsiutitit qimaaffiginiarlugit. Taava sissamut atortaraatit. Tamaani eqqissineq nalisorisaakkua. Inunnguammi uumaanga. Malugisarnerpiuk sooq maani? Eqqissisarnerit nalukkumi tusalaariakkina. Makkua malissuit. Ukiorpassuarni qasusuillutik. Sissamut aattuartuna. Eqqarsaatisarnerpigit. Pakkualumi timmissat. Qasusuillutittaaq timmiuartuna. Inunnguammi. Timmuna qiviaruit. Uumasut takusinnaasatit. Tassannga ukioq. naallugu. Silaannarmi inuusunnaq. Ussortunusormi paasilermaarina. Ussor tamakku ilatillugit. Eqqissineq pisarnerit inunnguaq. Nalunnginnaakkumi illit. Najugaqarlutit piumalleruit. Annertaarfisinnaasannut una. Iseruinni kialaarsuaq. Kaaleruillu nerisassaarsuit. Inuavinngiaq nunarsuup. Ja. Na, na, na. Oo, kisiannili. Inuup. Nunarsuup pinngortitaasa. Nipaattusakkit soorlu. Mallissuit akornanni nunarsuup. Aalarta. Ade.